planedau. Gad i ni gyfri y planedau, a'i trefnu I gyd yn un res. Y rhai sy'n bellach na phellter, a rhai sy'n rhwyfaint y nes. Yn gyntaf daw blaned Mercher, Un fach a swilw hi. wedyn daw Gwener a'r Harddwch, ac yna daw'r ein deiar ni. Mae Mawrth yn gridon gynnes, yn gloch ac oren I gyd. A nesaf mae iau a'i lleadau, yn gymni i'w gilydd o hyd. O Ril Sadwrn mae golau rhyfeddol, sy'n sgleinio fel modryn glos. Ac weithiau, Os yn drogyn ofalus? cei Uranus yn ei gelwch y nos. Yn olaf yn rhestr ni heddiw, daw neiddion a'i gwyntau nwy. A dyna ni wyth o planedau, dim ond wyth, mae miliynau